Hello guys, ka channel hana hung lut ho jouse kahin lim uvin. Keini hin YouTube account hi kana nei, kanei vanga hi video hong regular a kasem behseh lou ahin. Ahivanga chu tu langa hi kahung kithah hou hon in kanaonu toh hin regular a hin thah sem ding kati hon ahin. Kabol hon diam kakihet thei hon nailou. Ipi kabol pen hon ding ham, kani son jong kakilhen doh hon lou lai ahivanga chu thil neo neo ima jouse chu kahin upload jiji hon ding ahin, lungset tah in achaina chan hiche video hi neina vetpeh hon in lang. Neina vetpeh uvin lang na guys. Hiche ka channel hana hi ipi kahin bol hon ding ham ti ho chu kahet chen hon lou lai ahi. Ahivanga chu YouTube ma thil video neo neo ka upload ding hon chu katha hon jong nom thou in, comment box a kabol hon ding ipi kibol le pha ding ham ti ho chu neihin suggest uvin lang na guys. Um thim bih toh tou thei lou ham. Tuni lha ka video hon hi introduction tabang hin, background jong chu hung noisy thim maithei, ka in u hi cozy val, neo val ahi jeh chun na room chom chom jong kanei deh lou u, ka in u hi ti chu kimat cheh tabang a hi kamu achen jing u ahi, hijeh hin ka TV sound jong kija maithei hin. Eina ngaidam uvin lang, eina hethem uvin lang. Keini dinga ka video hon chu amasapen loi jong hung hi maithei, amasa video ni kakoi jong chu mu a, memorial maimai dinga kana koi nalai ahin chu regular a dinga kana upload lou lai ahin. Chu kahin seinom chu pen chu ahin. Athah beh ahi a le lungset tah in chu video hi athah beh ahung lut kha lou lai ka channel hung lut kha lou lai ahi a le lungset tah in subscribe nahin bol thah peh kit in lang, comment, like, share nahin bol kit in lang. Hiche chu kahin taona nom ahin. I channel hana hi ipi kibol le phan tin tia nagel ham nangin gasei o. Kei jong. Mukbang. Mai mukbang a suggest in, kei gel vang chu le mukbang kibol jong le koima chan ei vetpeh nom pon tin. Mukbang, mukbang chu lhangpi a na. Ga bol dinga chu. Thiam bol thei pen na. Bol thei pen. Ahivang kini ha, iti sei tha mi vet nom thei ga kine doh le pha ding hin. Mukbang jong chu ga mo bol bol ding chu kitep chot chot kit ding, boring kit val ding ahi jeh chun kabol hon ding kahet thei lou, ahivang chu kahin try, ka try hon ding, ka best hon kahin try hon ding. Mukbang bana ipi nasei sei sam. I workout dia. Chu chu aban bana na. Aban bana chu video chu neo neo kahin sem hon ji ding ahin. Hijeh chun lungset tah in, a value sa nahi jongle, subscribe sa nahi jongle, lungset tah in nei ga share peh kit in lang, nahung lut kha lou lai ahi jongle, subscribe, like, share nahin bol peh kit in lang, comment a jong kabol thei hon ding, ipi kabol hon le pha ding ham ti ho chu nahin hil uvin tia chu kahung tao hon ahin. Kathepna hon behseh jong umlou, kabol thei hon behseh jong umlou. Chu kahin sem chan hon a chu ajil toh asep kahin kop hon ding ti chu kahin seidoh nom hon ahin. Ka camera hon jong hi hoi be lou hin neina hethem uvin lang. Phone hoi jong kanei hon lou, camera hoi jong kanei hon lou. Akipan til kahi nalai hon jeh a chu. Nalunggel neo neo nan sei thei le hin sei tong o. Fiam ka asei ding ham. Nang sei ho chu ngan siam ta lou lang. Khat bih jong chu kasei to, kei seh seh kasei a jong chu min. Ave, eipi, eigelpi hon da, amin i video hon tua ave. Tua ave. Tulai a ama hi teacher ahi jeh a hi ama jong hung ha jao behseh ji lou maithei. Ong man lou 9 to 5 mong mong a toh hin kah le 9 to 6, pung 9 a che doh khu pung 6 le hung le lhun ji, pung 5 ho le hung le lhun ji hin. Kachang ngen tabang a kahin ha sep deh hin. Ama hi kah kah le bou hung jao deh hin na. Chi ka YouTube channel jong hi len nailou neo chu khen subscriber jong 100 jong lhing nailou. Ati jeh a chu, ni ga share pi diu chu ka dei kit in tin. Ka nuisat. Jachat jong um. Bol di jouse min abol chai gam phat na hi, bol di kiti vang a hi na. Ga bol ding jong khe behseh lou hi vang a chu nopna ti da. Keiho in kum mong mong hi prank ga bol ding ka kho thei val. ho khu i vet na le, midang channel ho khu i vet na le. Anu, apa, ahilou le, anaote, ute ho. Prank kibol to a kihoi. Prank kibol le, bang ka kidal kit diu ka het lou bol ding. Ka kho thei val na, guys. Kan, ahivanga chu, keini kahung kiham bol hon ding, bol thei thei chu kahim bol hon ding. Nahon jong nei hin suggest uvin lang na, comment box a chun. Khom khat te na lunglut ta be to. Achi hichan chu kahin seinom hon ahin, sei ding tampi jong kanei hon lou. Kamthem jong kahi kit hon lou. Ipi kinei to. Sei ding jong chu kanei dih hon ahin na, guys. Kasei banga chu, ei subscribe pi sa mi 50 jong ding lou mai thei ka channel subscribe hi 50 below or 30 to 50. 30 to 60, 50 something ho hung hi bep ding hin. At least 1K ho subscriber beh kinei le bol ding jong chu thanop um dom nalai ding hin, keini beginners kahi na hon nalai jeh a chu. Athah nahi le lungset tah in kasei, kahung tah masat banga chun like, share, subscribe, comment, thah beh in hin bolpeh in lang, aluisa nahi jongle comment, like, share hin bolpeh in kati a chu kahung tao hon ahin, hichan chu hisah tau tin. Ka channel a hung lut thah hihen lang, chi video eivetpeh jouse, apat a pat na, achaina chan eivetpeh jin kakipah in. Mangpha ti di tam. Pa thu asei tam. Min ha ha vetpeh a. Ei to tabang hoi kang kahi na hi i behseh lou na. Ko nui thanom val behseh le kahung mo to pi pi. Ei va ka chu bol ding kiti a le chun ana thei thei a hung kipang in tina. Ti lo. Bana dong piang kasei he. A face hi ve leu chun ama jo hi kilom ding hin na YouTube ma ding a. Ka face hon hi ve na la ama ding jo, ama jo hi kilom ding ama thanom kit lou. Kasei ma chu ama teacher hin kei ina jobless. Bol ding helou mo um um kahi jeh chun YouTube chu ga hi mo bol bol. Chan chu kan seinom hon ahi e, guys, apat na pat achaina chan nahin vetpeh hon jin, nin vetpeh jeh uvin keini video. Kipa thu sangtah kahin sei in, hichan chu hisah tau te, mangpha, bye bye.